各位 ，Hello everybody， 我就叫做 Donnie，D-O-N-N-I-E 個 Donnie， 唔係 D-O-N-N-Y，D-O-N-N-I-E。呢個係我第一個 video 喺呢個新 channel， 我琴晚啱啱開。呢個 channel 叫做 Canto Banter。Canto 即係 Cantonese 廣東話 Canto Banter 係 Banter 點講？哎呀死啦 ！Anybody know? Anyone know what banter is in Cantonese? Banter 即係 silly talking， 講笑、講 laughing、講無謂嘢。多數你同啲co-worker 去 pub 飲酒就會講 banter 呢個字，係英國嘅字，美國冇呢個字。不過我而家住喺倫敦，我1972喺香港出世，係啊，我52歲啊，你估唔到係咪？我52歲啊，係啊 ，Gen X 啊，我1972，我唔識點講年啊，廣東話點講1972啊？1972，我 I know 唔係咁樣講。哎呀 ，never mind。我 born 1972喺香港，咁我3歲離開香港，搬咗嚟英國住。所以我啲廣東話講得好渣，我冇學過，因為我媽媽爸爸想我 concentrate 學英文。因為哎呀呢個 story 好長，對唔住，如果你已經聽咗，因為我個 life story 我已經講過好多次喺 social media， 因為呢個唔係我第一個 account， 我已經開咗成10幾個 social media account， 我 lost count 幾多個 account 我開咗，因為social media 啲 algorithm 好衰格啊！你每次有個新嘅 idea， 你要開個新 account 啊嘛，係咪？因為如果你中意坐船啊 ，for example， 你要開個 account 特別係講坐船；如果你中意煮餸，你要開個 account 特別淨係講煮餸。如果你講好多 diverse 個 subject， 好似我咁樣，個 algorithm 唔識點算啊，唔識邊個想有 interest 你啲 video， 咁你個 performance 會 suffer。我學過呢個 lesson 個 hard way， 所以我 recently decided。我要開個新 account， 新個 channel， 淨係 for the purpose of 講廣東話，因為我有時喺我個普通個 account， 講 Chinese 講中文，個 algorithm 唔中意啊，好 confuse 啊。Anyway， 我好耐 struggle with 呢個問題，因為我想拍多啲廣東話啲 video， 不過我唔可以用我個 main channel post 呢啲 video， 因為個 algorithm 唔中意啊 ，punish 啊，會俾個 algorithm punish 你，如果你講太多 subject confuse。所以呢個新 account 係特別愛嚟淨係
post 啲廣東話啲 video，我 set 我 self 自己個 challenge， 我唔可以講英文，我要講中文。如果我 struggle 咧，我 insert 個英文字，好似我而家做緊咁樣。不過我希望我越嚟越每日會 improve， 會講多啲中文字，少啲英文字，明白啊 ？Make sense？ 係。咁呢個係我第一個 video 喺呢個新 channel， 不過我已經有成幾十萬個 follow 啊！不過我次開個新 account，start from zero。咁如果你而家係我第一個 follow 啊，呢個新 account 唔係呢個係 YouTube 唔係叫做 follow， 叫做 subscriber。如果你係我第一個 subscriber 呢個 YouTube，Hello， 唔該晒 ，Thank you for 多謝晒supporting 我個新 channel， 我好 appreciate。係啊，我個 main channel Donny Wong 72係多數講 politics 啊嗰啲咁嘅嘢。不過呢個 channel 咧，我唔講得 politics 啊，我啲中文唔夠叻㗎。不過係 for my own good， 因為我個問題咧係我個口太大，我亂咁噏冇 filter， 所有呢啲platform 咧成日俾佢哋 shadow ban 啊，有時我個 account suspend 啊，我 my last Instagram 咧，我有七點，哎呀點講 78,000 點講啊 70,000 即係7萬啦，係咪？不過 the 8,000 7萬8 7萬8嗱，你睇到啊？我啲中文好似6歲細佬哥咁樣，我啲 number 淨係我識得數1、2、3、4咁樣，不過幾十萬我唔識啊。如果你可以 explain 喺個 comment 度，你留個 comment。係啊 ，anyway 點講啊 ？anyway， 好多字我唔識啊！我希望我日日拍呢啲 video， 會每日學多啲字 ，improve 我啲廣東話。anyway， 我講緊我上個 Instagram account， 我有78,000個 follower， 忽然間 delete Instagram delete 咗我個 account， 因為我講太多廢話。So 呢個 account 好彩係我 for 我個 own good， 我啲廣東話唔夠叻，唔可以講，我唔識講 politics 㗎。我應該好出名啊！我成世人哋話我有 talent 啊，我識唱歌啊、跳舞啊、拍戲啊嗰啲咁嘅，不過我冇 filter 我個口，所以我成日 get myself into trouble。不過呢個 account 我啱啱同你講，我唔可以 get into trouble， 因為我唔識點講。我而家同你講，好似同我媽媽講，唔講得 politics 啊，因為我唔識點講啊。我講英文
佢唔識聽呢啲 subject 講廣東話，我唔識講呢啲 subject。咁我哋個 relationship 好簡單，好 pleasant 啊，係咪？你有冇relative 啊？佢哋唔係好識講英文，你唔係好識講廣東話，咁你個 relationship 好 calm，唔會鬧交，因為唔識點鬧。不過我覺得而家好緊要，我要學返講廣東話，因為我差唔多成世40幾年冇講啊，因為我怕醜啊 ，make mistake 人哋笑，我唔想講，係咪？你哋有冇呢個 experience 啊？有冇人聽緊可以 relate 到啊？你越唔講越怕醜，唔講得，因為你驚啊嘛，驚講錯俾人哋笑，所以我開咗呢個 channel， 我 challenge 我自己一定要講廣東話。你哋聽見我講得咁拗教，你哋笑我，咁如果你睇到我唔怕人哋笑，冇 shame， 咁我希望會 inspire 你都試下講。邊個你唔講得好啊？係最緊要係你試下 try。咁呢個係我個 explanation， 點解我開咗呢個新 channel。如果你鍾意聽呢個 video， 俾個 like 啊，留個 comment 啊 ，subscribe 呢個 channel， 幫襯我，唔該晒。